Ljósveitan er háhraða tenging fyrir kröfuhörð heimili. Míla. Ég fekk ykkur hérna þrjár saman vegna þess að það yfirleitt hægt að renna á hljóði það sem þið þrjár eruð hérna í hótelinu. Er þetta the fun gang? Já, klálega. Yeah. Þetta komið nýtt nafn á hópinn. Þetta reynda mjög gott. Við erum kallaða bístmót. En fun gang er klálega, það erum við. Og hver er svona fýlupúkinn af ykkur þremur? Gunnhildur. En hún satt með mjög mikinn hrossalátur og bætir það upp með hrossaláturinn. Hún svona erfiðast að ná henni með. Það bara ég ræst þroskar en þær. Þið komið hérna þann sko af landinu, sveitatúttur og allir pakkin. Þið náum samt afskaplega vel saman. Er þetta búið að vera svona frá upphafið þegar þið byrjuðið að hittast í landsliðinu? Nei, ég tiltölulega ný í þessu gengi. Það tók smá tíma að koma mér þar inn, en jú, síðan ég hef allan verið hérna. Hef ég bóndað mest við þær. Er þetta þannig í landsliðinu að karakterar dragast saman frekar en liðsfélagar? Nei, ég veit ekki. Jó. Bara misjæft, kannski. Ég myndi samt segja það, eða þú veist, svona, við vorum ekki liðsfélagar þegar við byrjum að hafa saman. Við báðum að fá að vera saman í herbyggju, af því við vorum alltaf að skipta herbyggisfélaga. Við vorum svona leftovers. Er þetta ekki algjört bíó, þetta herbyggi hjá okkur? Já, sko. Það getur við. Stundum, en jú, það væri örugglega mjög fyndið að hérna, við erum með faldamyndavél í herbyggjun okkar, En svona, það eru auðvitað margir sem er kannski fyrir utan fótboltan sem halda svona landsliðsferði sé bara kampavinn og rósir og algjör dekur allan tíman. Getur þið ekki verið hundleiðilegt inn á milli? Ef maður með leiðilegan herbyggisfélagar þá hlýtur það að vera leiðilegt og maður eyðir miklum tíma með herbyggisfélagarnum sínum. En jú, auðvitað er þetta alltaf bara gaman. Það bara verið að bíða eftir oft að komast á æfingu og svo bara verið að endalausir fundir þar sem að freysera hamra á einhverjum taktískum skemmtilegum vídeóum eða eitthvað. Já, já, þetta svona mjög skemmtilega ferðið kannski, það náttúrulega þegar við erum hérna úti í, sko, ég veit ekki hvar við erum eins og þá þarna, er þetta ekki mjög gaman þegar maður getur ekki gert neitt annað en að bara hanga á hótelinu, en þá gott að vera með góðum félagskap. En þegar, sko, okkur, þó að sé stutt í sprellið allt það, þá er ég að meta það rétt, þeir eru allar klikka keppnismannskjur, maður séður á æfingu, að það bara blóðsveiti tár, það var spurningakeppni í gær, Hallbera var að fara á límingunum hérna, það rétt metið hjá mér? Já, við erum mjög mikla keppnismannskjur, það bara þannig. Ég myndi segja að það, þú veist, við getum skipti yfir úr gríninu á bara no time. Og ef það keppni. Já, þá viltu ekki vera á móti okkur allavega. Nema ég í spurningakeppni, þá dreigir mig. Þú viltu ekki vera á móti Hallberu í reit. Nei. Fanndís vil eftir því. Og viltu heldur ekki kloppa hana, þá endar illa. Þetta var að tækja fóta á vingunina bara? Nei, ég þarf stundum aðeins að minna sig alveg með á að slaka á. Það kemur fyrir besta fólk. Ég heyrði allavega til þess að þrisvar í leiknum á móti Magadóni. Hallbera, labbaði burtu, róleg, frá freysa. Er þetta svona svolítið skilabóðstundum á hliðalínni? Já, sko, það er svona eins og þegar ég kem inn á völlin, þá breyti ég aðeins um karakter, sko. En þá kemur í karakter, bístmót. Já, þá kemur bístmóti, sko. Já. En hérna, jú, ég er að stunda slökunaræfingar. Þannig að það er bara létt og gaman. Ég er alltaf gaman að koma í svona lastisverkefni. Já, klárlega. Hitta þær tvær og bara allar stelpurnar í liðinu, það bara æðislegt. Já, svona breyta til venjulegri rútínu. Það alltaf gaman. Takk kærlega fyrir spjallið og gangi ykkur vel á morgun. Takk. Takk.